Yêsu ơi, Ih Khua Yang prŏng hloh, Pô hrip jing abih bang, Ih tŭ tơlơi tơnap tap. Yua kơ Ih khăp, ơ gơyut gơyâo, hmư̆ bĕ pơhiăp Yêsu. Gưt asăp Ơi Adai pơtă, hmâo lu tơlơi mơyŭn. Hơ̆k mơak bĕ ta, Yêsu yơh pơtao iâu abih bang mơnuih. Nao bĕ rơpan hrŏm jơlan Ñu hmâo tơlơi hơdip. Ayŏng adơi hơi ƀing ta nao pơ Yêsu. Hlơi đaŏ kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Yêsu ơi, Ih Khua Yang prŏng hloh, Pô hrip jing abih bang, Ih tŭ tơlơi tơnap tap. Yua kơ Ih khăp, ơ gơyut gơyâo, hmư̆ bĕ pơhiăp Yêsu. Gưt asăp Ơi Adai pơtă, hmâo lu tơlơi mơyŭn. Hơ̆k mơak bĕ ta, Yêsu yơh pơtao iâu abih bang mơnuih. Nao bĕ rơpan hrŏm jơlan Ñu hmâo tơlơi hơdip. Ayŏng adơi hơi ƀing ta nao pơ Yêsu. Hlơi đaŏ kơ Ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Mơ̆n yua ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, Ñu dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta, amăng mơguah anai, ƀing ta či găn nao amăng tơlơi phet, sang lač mŭt sang phrâo, amăng sang anŏ ơi yă Hung, hlâo ƀing ta či mŭt nao amăng tơlơi jơnum, anŭn ƀing ta či hmư̆ găn amăng tơlơi đŏk boh hiăp Ơi Adai, găn mơ̆ng tha Yang Phŭn, či đŏk brơi kơ ƀing ta amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 127, mơ̆ng jơlan 1 truh jơlan 5. Kơ tha Yang Phŭn. Ƀu hiam ôh kơ ƀing hlơi dŏ prŏng tơlơi mơak, laih anŭn mơdưh mơ̆ng ưm mơguah, laih anŭn ƀơ̆ng ƀañ kơ bruă gleh tơnap. Khua Yang ăt pha brơi tơlơi pĭt kơ ƀing mơnuih Ñu khăp kar hăng anŭn mơ̆n. Anai nê, ană bă jing kông ngăn mơ̆ng Yêhôwa pha brơi. Boh than mơ̆ng kian prăk jing prih bơni. Ană bă tơkeng rai hlăk thŭn dŏ mơda, jing kar hăng răm hră amăng tơngan sa čô tơhan. Mơyun hiam yơh kơ hlơi pô pioh gơñu bă amăng djŏ răm hră. Ñu ƀu či mlâo hêñ ôh, tơdah ñu pơhiăp hăng ƀing ayăt ñu ƀơi bah amăng jang plei. Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi kơkuh bơni hơơč Ih, jing Ơi Adai Ama ƀing gơmơi, jing Ơi Adai pŏk hăng tơlơi khăp, tơlơi pap, Pô dŏ hrŏm hơbĭt, Pô čung tăt, Pô wai lăng ƀing gơmơi. Pha brơi gơmơi suaih pral hiam drơi jăn, pha brơi gơmơi dưi hmâo pran tang, gơmơi dưi pŭ pơgơi, gơmơi dưi ngă lu mta bruă, gơmơi dưi pŭ pơgơi. Tơ hmâo hlơi kah rơngiao, brơi ƀing ta mŭt nao amăng lăm sang ƀing ta, yua mông ƀing ta pơkă, ñu hmâo djơ̆ mông ƀing ta pơkă laih. Anŭn hlâo ƀing ta či mŭt nao amăng tơlơi jơnum mŭt sang phrâo anai. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn kơkuh lu mơ̆n khua pơtô, wai lăng sang Ơi Adai phŭn plei Sâo ƀing ta. Laih anŭn kơkuh lu mơ̆n amăng tha yang phŭn, wơ̆t kơ tha yang plei. Wơ̆t kơkuh lu mơ̆n ƀing ngă bruă, tha rơkơi, tha rơmơi, nai čơđai, wơ̆t kơ nai hlăk ai. Wơ̆t kơkuh lu mơ̆n ƀing plei kông brŏ, kơkuh lu mơ̆n abih bang phung ƀing djru đaŏ, ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng guah anai, jing wơ̆t kơ kơkuh lu mơ̆n kơ pô sang, jing ơi yă Hùng, amĭ ama Hùng kĕ mơ̆n, ñu hmâo čăp čum sang Ơi Adai, hlâo kơ gơñu či mŭt nao amăng sang phrâo. Ñu čang bơni kơ Ơi Adai, hlâo gơñu či mŭt dŏ sang phrâo ñu kĕ mơ̆n. Anŭn ƀing ta hmâo hră, ƀing ta ta hrŏm hơbĭt, mrô adoh, mrô 14, ƀing ta adoh bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ta adoh lăn sa, lăn dua, lăn klâo, ƀing ta hmư̆ kơ pleh. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô jing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian, laih anŭn kơtĕng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô Kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang mơnơ̆ng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi hil dŏ ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Anŭn čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơdră ƀing ta kơkuh pơpŭ ƀơi guah anai, ƀơi tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo kơ khua pơtô, ƀing ta pơhmư̆ čơnŭn. Kơkuh bơni hơơč kơ Ih, Ơi Adai Ama. Hăng tơlơi pap prŏng Ih, ƀing gơmơi nao laih ƀơi anăp Ih amăng mông kơkuh pơpŭ anai. Hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ơi yă Hung ƀing ta tŏng ƀơi anai. Anŭn ƀing ta či tŏ tui amăng tơlơi hơdră ƀing ta. Anŭn ƀing ta čang hmư̆ mơ̆n pô sang ñu ruai glaĭ amăng tơlơi khăp Ơi Adai, tơlơi pap Ơi Adai mơ̆ truh laih amăng sang anŏ gơñu. Pha brơi gơñu gram gơnam, laih anŭn gơñu dưi pơdơ̆ng đĭ sang phrâo anai. Ƀing ta ƀuh laih amăng thŭn phrâo anai. Ƀu djơ̆ ôh ƀing ta mŭt nao amăng sang gơñu jing tal sa jing lu wơ̆t ƀing ta mŭt nao amăng sang anŏ gơñu. Laih anŭn Ơi Adai mơ̆ pha brơi gơñu. Laih anŭn sang phrâo anai. Anŭn kơ rơkâo kơ pô sang. Kơ anai kơ abih bang ƀing ta ƀu hrŏm bruă kơ anai, djơ̆ lĕ sa wơ̆t anai ôh, lu wơ̆t wơ̆t. Kâo kiăng bơni mơ̆n ƀing gih, đah lĕ bruă gih, rơngiă lĕ hrơi gih, nao djru. Kâo mĭn pao kar kaĭ, tơdah kâo ƀu hmâo Ơi Adai ôh, kâo ƀu anŭn ôh, lu biă mă arăng ƀuah kơ kâo kar kaĭ, ha thŭn ƀu yơh tŭm wơ̆t ôh, arăng ƀu ră ta pô kơ kâo, amĭ kơ pô kơ anai yua kâo tui ta gơ̆p pơ tơlơi đaŏ, kâo ƀu thâo lu tơlơi raih ôh. Bơni mơ̆n abih bang ƀing ta nao djru hrŏm hơbĭt pơ anai, laih dŏ nao kâo mơak biă mă. Kâo ƀu hmâo mơnơ̆ng hơget ôh, djru kơ gih, brơi kơ gih ôh, anŭn ta mơnơ̆ng bruă Ơi Adai đôč. Tui anŭn laih kâo čang pơrơđah kơ sang kâo anai, jing kah prăk mah Ơi Adai djru kâo amăng thŭn rơgao, lĕ tah ñu mă bruă su sem čem đĭ sar. Ơi Adai brơi ta, ta hiam drơi jăn, ta mă bruă, ta hmâo jing kah prăk su ta ngă. Tơm tơ̆i ta, kâo bơni mơ̆n Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta mơ̆n kar kaĭ. Laih anŭn kâo pơrơđah kơ jing kah prăk su kâo ngă kơ sĭ anih hnŭm kơ anai lĕ. Jing gah abih tih ñu mă tŭ. Laih anŭn kâo dŏ hrĕ wơ̆t liu, anŭn lĕ kâo pơrơđah brơi ƀing ta čang čih yua lĕ djru tơ̆ng krah sang anŏ kar kaĭ. Lĕ anŭn čang Ơi Adai mă bruă pran jua kơmơi suaih pral nơ̆ kơ arăng. Lĕ hmâo klă jing kah kla kơ arăng. Mơnuih sa kơ anŭn hơbơh, lĕ tah kâo dŏ nơ̆ lĕ, wơ̆t liu anai dŏ tih tih ñu 30 triệu. Čang ƀing ta iâu laĭ dơr, iâu laĭ djru mơ̆n tơ̆ng krah sang anŏ anai. Wơ̆t jing kah, laih anŭn anih kơmơi kar kaĭ mơ̆n, ƀu thâo gưt ôh, ƀu thâo anŭn ôh. Čang ƀing ta iâu laĭ djru mơ̆n tơ̆ng krah sang anŏ, mơ̆ lu tơdu biă mă. Tui anŭn kâo jak ñăk ƀing ta. Samơ̆ pran jua kar kaĭ mơ̆n. Kâo hơ̆k mơak biă mă kâo ƀuh ƀô̆ mơta čih anai kâo pơblai hăng tơlơi mơ̆ ôh ôl biă čih tơ̆ng khua pap brơi kâo. Iâu laĭ djru kơ krah sang anŏ mơi kar kaĭ mơ̆n hă. Čang kơ anih kơmơi thâo tui gưt, thâo gir đaŏ. Tơ̆ng ten, wih wăng anai yang sat ñu ngă tơ̆ng krah sang anŏ mơi ƀing nua ôh. Wơ̆t dơi yŏng kar kaĭ, wơ̆t hăng nua čô kar kaĭ, ruă nuă soh. Lĕ tah ñu hmâo tơlơi kruh soh, tơlơi plư kơ mơi, lŏng lăng kơ mơi. Hơdơr iâu laĭ djru mơi mơ̆n anŭn kâo ƀu thâo hiăp hơget ôh. Kâo pơblai hăng tơlơi ôh ôl hơ̆k mơak ƀing ta rai ngui kơ hrŏm hơbĭt kâo. Kâo čang rơmang ôh dŏ anai, hmâo hmă dŏ anai, čang kâo bơni čang abih bang ƀing ta. Tui anŭn kâo pơjưh, kâo čang kơ pô lăng. Bơni kơ Ơi Adai yua kơ tơlơi Ñu pha brơi ƀu dưi pơblang ôh. Bơni kơ Ơi Adai yua kơ tơlơi Ñu pha brơi ƀu dưi pơblang ôh. Hră 2 Kôrintô, jơlan 9, jơlan 15. Rơkâo ƀing ta dŏ ber. jơnum kơ sang anŏ Ơi Yă Hung bơnai. Kâo kiăng yua ƀiă boh hiăp Ơi Adai amăng hră Êphêsô. Ƀing ta čŭt hmư̆ laih črăn 1 mơ̆ng lăn 2 truh kơ lăn 4. Kâo laĭ dơ̆ng amăng hră Êphêsô črăn 1 mơ̆ng lăn 2 truh kơ lăn 4. Ñu čih tui anai: Rơkâo kơ Ơi Adai Ama ƀing ta laih anŭn Khua Yang Yêsu Krist pha brơi kơ ƀing gih tơlơi pap laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua. Bơni hơơč kơ Ơi Adai Ama Khua Yang ƀing ta Yêsu Krist. Ñu pô hmâo pha brơi laih kơ ƀing ta djŏp mơta tơlơi mơyun hiam mơyang hăng adai adih yua mơ̆ng ƀing ta pơgop hăng Krist. Ñu hmâo ruah laih ƀing ta amăng Yang Krist hlâo kơ tơlơi hrih pơjing lŏn tơnah, kiăng kơ ƀing ta dưi jing rơgoh hiam laih anŭn ƀu hmâo tơlơi arăng dưi ƀuah ôh ƀơi anăp Ñu. Yua kơ mơ̆ng tơlơi Ñu khăp, Ñu hmâo pơkă pioh laih kơ ƀing ta dưi jing ƀing ană Ñu amăng Yêsu Krist, tui hăng tơlơi kơñăm kiăng hiam kơ tơlơi Ñu kiăng, kiăng kơ ƀing ta pơư bơni kơ tơlơi pap guh kơang Ñu hmâo pha brơi đôč kơ ƀing ta amăng Ană Ñu khăp hơeng biă mă. Amăng Yang Krist ƀing ta dưi hmâo tơlơi song mă hăng drah Ñu, tơlơi pap brơi tơlơi soh ƀing ta, tui hăng tơlơi pơdrŏng kơ tơlơi pap, jing tơlơi pap Ñu hmâo pha brơi beh blai kơ ƀing ta hăng abih bang tơlơi kơhnâo laih anŭn tơlơi thâo hluh. Rơkâo ƀing ta dŏ be̱r. Laih dơ̆ng bơni mơ̆n kơ Ơi Yă Hung laih amĭ ama Hung bơnai, Ơi Adai pha brơi kơ ñu lu wơ̆t laih. Tơdah ta yap nao kơ ta jơnum hăng ƀing sang sang anŏ ñu, ƀu djơ̆ hơwơ̆t ôh. Kâo dŏ laĭ hrup hăng Khua Yang Yêsu laĭ laih, ơi Pôl ăt laĭ mơ̆n: Hlơi sai lu či puă lu, hlơi sai ƀiă či puă ƀiă, djơ̆ sĭt. Ta ngă kơ Ơi Adai dŏ pă, dŏ anŭn mơ̆n Ơi Adai hmâo ngă kơ ƀing ta. Ơi Adai ƀu rah ôh ƀing ta, tơdah ƀing ta dưi mă tŭ laih abih bang bruă Ơi Adai pha brơi kơ ƀing ta. Laih yua anŭn mơ̆n, tơlơi pap Ơi Adai yôm biă mă kơ amăng tơlơi hơdip ta. Bơni kơ sang anŏ ñu, bơni kơ tơlơi đaŏ ñu, wơ̆t kơ tơlơi bruă ñu amăng abih bang bruă kơ klon ƀing ană ñu hrơi anai, jing tơlơi mơak prŏng kơ sang anŏ ñu hmâo thêm dơ̆ng sang prŏng hiam laih anŭn rơgoh. Ñu mă tŭ laih, nua ñu ƀu djơ̆ êteo ôh, tui hăng tơlơi ñu pơtă. Laih yua anŭn amăng guah anai, ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hrŏm hơbĭt hăng sang anŏ ñu, kiăng pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo jatuh tơlơi bơni hiam kơ sang anŏ ñu, abih bang bruă ñu pơanăp lu hloh dơ̆ng, kiăng Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu kar kaĭ mơ̆n. Laih mơ̆ng anai, lŏm kơkuh kơ ƀing nhà bruă tha sang yang phŭn, lŏm kơkuh kơ ƀing nhà bruă tha sang yang amăng anih kơ tơlơi ƀing rai ta. Lŏm kơkuh kơ abih bang ƀing mă čơđai, hlăk ai, bruă đeh mơi, laih anŭn bruă đeh rơkơi. Ƀing ană ñu ƀing khul dŏ, tơlơi pơgop amăng sang Ơi Adai ƀing ta yôm biă mă. Kâo ƀuh ƀing ta tŭ thâo ôh, kâo ƀuh ƀing ta hmâo tơlơi dŏ, pap rơmet, tơlơi ƀing ai biă mă. Yua kơ ƀing ta thâo, ƀing ta hmâo ngă laih bruă yôm phăn. Hrup hăng hră Ơi Adai ñu laĭ laih: Mơak hrŏm hơbĭt hăng ƀing mơak, rơngot hrŏm hơbĭt hăng ƀing rơngot. Djơ̆ sĭt. Ƀing ta glăm hrŏm hơbĭt, ƀing ta djru hrŏm hơbĭt, ñu jing sa tơlơi yôm biă mă. Sang Ơi Adai amăng anih pơ plơi Sao ta 12 boh plơi. Samơ̆ đa sang Ơi Adai ƀu dưi ngă ôh. Đa anih prŏng hloh, đa anih ta dưi laĭ dơgrih hloh, samơ̆ ƀu hmâo hrup hăng ƀing ta ôh. Ƀôdah arăng lăng gah rơngiao, ĕp neo, samơ̆ pran jua ƀing ta prŏng. Bruă ngă ƀing ta prŏng pơ anăp Ơi Adai, tơlơi pơgop ƀing ta. Yua anŭn kâo mơak, laih anŭn rơkâo Ơi Adai tuh mơ̆n tơlơi bơni hiam ƀing khul dŏ, sang Ơi Adai ƀing ta lu hloh, kiăng kơ ba ngă anăn Ơi Adai hmâo tơlơi kơkuh kơang. Bơni kơ Ơi Adai mơ̆n amăng guah anai, tơlơi hrŏm hơbĭt, amăng tơlơi jơnum, pơyơr đĭ sang phrâo, amăng sang anŏ Ơi Yă Hung anai. Kâo ƀu hmâo hơget ôh, tơlơi kiăng djru brơi kơ sang anŏ Ơi Yă Hung. Kâo kơnơ̆ng pơit ƀĭt săp Ơi Adai mơ̆n, amăng tơlơi Ơi Adai yua, kâo kiăng yua ƀiă boh pơhiăp, ƀing ta hmâo laih pơ anăp ƀing ta amăng jơlan phŭn. Ơi Adai phŭn kơ tơlơi pap. Tơlơi khăp tơlơi pap Ih, ơ Khua Yang. mông mơnit anai. Laih anŭn hmâo laih sa pơ sang amăng ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang, ơ Yang Hung. Kiăng kơ ding kơna Ih, wơ̆t sang Adai Ih. Laih anŭn hlâo kơ ñu či mŭt amăng sang, ñu kiăng kơ phet yua laih sang ñu, ơ Khua Yang. Bơni Ih, ơ Khua Yang, Ih pha brơi ding kơna Ih pơtô pơhiăp Ih. Laih anŭn amăng hră Êphêsô, črăn 1, lăn 2 truh lăn 4. Amăng hră 2 Kôrintô, črăn 9, lăn 7 rơma kơ pơhăn, ơ Khua Yang. Akŏ gơmơi hrăm, ơ Khua Yang, bơni kơ tơlơi pap Ih pha brơi. Ơ Khua Yang, yua kơ tơlơi pap Ih anai, ơ Khua Yang, Ih ƀu lui raih gơmơi ôh, Ih khăp hơeng gơmơi, Ih djru gơmơi, kiăng gơmơi thâo kơnang Ih, gơmơi hơĭn Ih, ơ Khua Yang. Yua kơ tơlơi pap anai, ơ Khua Yang, Ih kiăng gơmơi pơư ang anăn Ih, ơ Khua Yang, kiăng gơmơi hơdơr kơ Ih nanao, hơget gơmơi ngă, hơget gơmơi kiăng, gơmơi kiăng kơ bơni Ih blung hloh, ơ Khua Yang. Amen. 500 triệu djơ̆ ƀơi adih. Ƀôdah amăng anŭn či dŏ kơƀah. Đom glaĭ kơ ƀing vật liệu anai dŏ 30 triệu ih. Bơni kơ Ơi Adai. Laih anŭn mơ̆n mông anai ta kiăng pơyơr sang anai kơ Ơi Adai. Kiăng kơ Ơi Adai blung hloh hloh. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing gih. Dŏ hrŏm hơbĭt hăng ană bă čô ƀing gih. Kiăng kơ Ơi Adai gum grŏp gih, wai lăng gih, pha ƀing gih suaih pral hiam drơi jăn. Pha ƀing gih hmâo pran kơtang, pha ƀing gih dưi ngă lu hloh dơ̆ng tơlơi hiam Ơi Adai brơi laih kơ ƀing gih. Kiăng ƀing gih ƀu kơƀah ôh. Mrô dua dơ̆ng kiăng Ơi Adai djru mơ̆n sang anai, Ơi Adai pơgang brơi, Ơi Adai tuh tơlơi mơyun hiam kơ ƀing gih. Hrup amăng ƀơi mông anai mơ̆n, tơdah hmâo sa boh sang, ơi pơtao Solomôn, ñu iâu laĭ Ơi Adai pha brơi kơ ñu. Hơget ñu hiăp tui amăng hră 2 Tơlơi Čih Ruai, amăng črăn 6, amăng lăn 40, ta đŏk kăn kơ ƀing ta, ơi pơtao Solomôn ñu laĭ: Ơ Ơi Adai kâo, ră anai rơkâo mơta Ih lăng trŭn bĕ, laih anŭn tơngia Ih tui bĕ tơlơi iâu laĭ ƀơi anih anai. Yua sĭt pơtao Salômôn ƀu kiăng hơget ôh yôm hloh. Ñu kiăng kơ mơta Ơi Adai hrơi ha mlam lăng trŭn anih sang. Dua dơ̆ng lĕ kiăng Ơi Adai hmư̆ tơlơi gơñu iâu laĭ. Anŭn jing yôm hloh, arăng iâu laĭ sang anŏ kơ Ơi Adai, hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, hmâo Ơi Adai wai lăng, hmâo Ơi Adai gum djru ta yôm biă mă. Tơdah sang anŏ ta wơ̆t dah prŏng hiam, ƀu hmâo Ơi Adai ôh, ƀu hmâo hơget tŭ yua ôh. Yua anŭn yơh mông anai, ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, rơkâo kơ Ơi Adai sang ta. Yua anŭn mông anai hăng dua mơta kâo čang ƀing gih dưi ƀuăn ƀơi anăp Ơi Adai amăng mông ta pơyơr sang anai. Mrô sa ƀing gih ƀuăn ƀing, ƀing gih jao laih sang anai kơ Ơi Adai. Ƀing gih pioh laih kơ Ơi Adai sang anai. Sang anai ƀing gih, Ơi Adai kiăng ƀing gih tŏng ten amăng tơlơi iâu laĭ amăng sang anŏ. Tăp năng adoh bơni kơ Ơi Adai amăng sang anŏ. Tăp năng ƀing ta jao kơ Ơi Adai amăng sang anŏ ta anai. Kiăng kơ ƀu kơƀah ôh, laih pran jua ƀing ta iâu laĭ amăng sang ta. Ƀing gih ƀuăn ƀing, ƀing gih ngă tui hăng Ơi Adai kiăng, laih sang kơ sang ta hmâo Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt, mơta Ơi Adai hrơi ha mlam lăng trŭn sang ta. Ƀing gih ƀuăn ƀing tơlơi. Dua. Tơdah Ơi Adai kiăng laih sang anŏ ƀing ta hmâo laih, ƀing gih ƀu kơƀah ôh, thâo jum ƀing đaŏ ƀing ta nao jơnum sang anŏ ta. Jum ƀing djru ta, gŏp hơbĭt hăng ƀing ta, tăp năng hmâo tơlơi jơnum sang anŏ, tăp năng jơnum amăng tơlơi čuă ngui, ƀing ta ƀu kơƀah ôh, ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai. Ƀing gih ƀuăn ƀing. Rơkâo Ơi Adai djru gih, anai yôm biă mă sang anŏ ƀing ta. Yua kơ ƀing ta ƀu dưi ngă ôh sang ta brŏ hơjăn păt ta. Kơnơ̆ng ƀing hmâo gŏp ta, djru ta, čuă ngui ta. Găn mơ̆ng tơlơi čuă ngui mơ̆n lu ƀing ană bă Ơi Adai ñu kơjăp mơ̆ng tơlơi đaŏ. Kâo čang rơmang, anŭn jing hră Ơi Adai ñu laĭ laih. Ơi pơtao Salômôn laĭ: Ơ Ơi Adai kâo, ră anai rơkâo mơta Ih lăng trŭn laih anŭn tơngia Ih hmư̆ bĕ tơlơi iâu laĭ amăng anih anai. Čang rơmang Ơi Adai hmư̆ hăng laĭ glaĭ brơi kơ ƀing gih. Laih yua kơ tơlơi gih jao sang anai, kâo iâu laĭ pơyơr sang phrâo anai hrŏm hơbĭt hăng ană bă gih, čô gih, laih wơ̆t kơ tơlơi đaŏ ƀing gih pơ anăp kiăng kơ hiam hloh dơ̆ng. Laih anŭn tơlơi mơyun hiam Ơi Adai đuaĭ tui ƀing gih amăng abih hrơi ƀing gih dŏ hơdip. Ƀing ta gŭ dơ̆ng, kâo pơyơr sang anai, laih anŭn wơ̆t kơ sang anŏ, kơ Yă Hung ană bă ñu, kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu. Tuh tơlơi mơyun hiam kơ ñu abih bang bruă pơ anăp, ƀing ta bưp ta kơ iâu laĭ. Haleluya, bơni kơ Ih Ơi Adai Ama. Jing Ơi Adai pô blung hlâo, pô nao tuč. Ih jing Ơi Adai pô hơdip nanao hlŏng lar. Ama phŭn kơ tơlơi khăp, tơlơi pap ƀu thâo pơplih ôh. Ơ Ama, hăng tơlơi pap Ih, kâo iâu đĭ Ih. Rơbuh rơkâo Ih, jing Ơi Adai pô dưi ngă rơgao hloh kơ tơlơi pơmĭn pran jua bruă ngă ƀing gơmơi. Gơmơi jing ană bă Ih pô pioh laih ƀing gơmơi hơdip jing jai ƀơi tơnah. Hmâo sang pik anih dŏ, hmâo tơlơi gơmơi dưi pơgop pơlir Ih amăng tơ̆ng anih ƀing gơmơi mă tŭ laih. Mơguah anai ƀing ta hmâo mŭt nao sang phrâo. Laih anŭn sang Ơi Adai kiăng mơ̆n hmâo gơnam čang mơak hrŏm hơbĭt hăng krah sang anŏ ơi Yă Hung. Anŭn rơkâo kơ ơi Yă Hung đĭ nao pơ anăp. Mơ̆ng mơnit anai, bơni kơ sang anŏ ƀing ih, mơ̆ng tơlơi sang phrâo, sang kơ pla mơ̆ng sang Ơi Adai, mơ̆ng anih čư̆ ta. Biă mă pô jing rai ƀing anai pran jua, či pioh anih hiam ñu, anih ñu ƀu či rơngiă ôh, wơ̆t thŭn blan bơbli. Hơ̆k mơak dŏ anih tâo amăng adai hmâo brơi Yêsu kơ mơnuih mơnam, brơi mơnuih kơhma̱l glaĭ kơ Ama, tơlơi suaih đưm tui pă. Khua Yang plih mơnuih tŭ jing kơtang amăng Ñu, ƀing ƀun rin dưi jing drŏng sah. Amăng tơngan Yêsu hrơi mlam Ñu gum djru kâo. Rĭm anih ƀing tơnap tap Khua Yang wai lăng, ƀing rơngot hning dưi hmâo čuh lŭp. Amăng tơngan Yêsu rơnŭk rơnua ƀu blơ̆ ngơ̆t ôh anih Ñu. Biă mă pô jing rai ƀing anai pran jua, či pioh anih hiam Ñu, anih Ñu ƀu či rơngiă ôh, wơ̆t thŭn blan bơbli. Khua Yang plih mơnuih tŭ jing kơtang amăng Ñu, ƀing ƀun rin dưi jing drŏng sah. Amăng tơngan Yêsu hrơi mlam Ñu gum djru kâo. Rĭm anih ƀing tơnap tap Khua Yang wai lăng, ƀing rơngot hning dưi hmâo čuh lŭp. Amăng tơngan Yêsu rơnŭk rơnua ƀu blơ̆ ngơ̆t ôh anih Ñu. Anih Ñu. Anih Ñu. Thánh Linh ơi, con xin chào Chúa. Mỗi sáng tươi vui trong nắng quên Ngài. Chúa Thánh Linh ơi, con xin chào Chúa. Hãy dẫn dắt con trong ngày hôm nay. Thần Linh xức dầu, xin Ngài hãy đến. Xin ban cho con phước hạnh tươi mới. Thần Linh quyền năng, xin Ngài hãy đến. Xin ban cho con với năng quyền Cha. Ơ Yang Bơngăt Hiam, kâo kơkuh Ih. Mơ̆ng ưm ta hiam ƀăng tơlơi dưi Ih. Ơ Yang Bơngăt Hiam, kâo kơkuh Ih. Kâo Ih tat ba kâo amăng hrơi anai. Khua Yang tơlơi hơdip rơkâo Ih rai bĕ. Kâo pha brơi kâo mơyun hiam ta phrâo. Khua Yang tơlơi dưi